BJP ni takuk song Dina Kopra ni khoroksa ni noklawa panda khlai tongpro je kar bohok jagoi tibra mothon ni adong song phai bohok kahin saman jote busi jote kubu abo hambai media no media ta pung test rang na hambai maya pore puleno tei joto nai tong ani kadan ta hukte buk chuna hambai poro naidi norok wan suk di je tipra motha jokhon ক্ষমতা ফাইমানি ছাড়তে ও রাজনগর কোনো জায়গা ফানো tipra motha rok bai te onyo jaga onyo borok bai bo কোনো walai mungkri karon miyawo hঠাৎ sa khayei BJP rok o ingo bo রাজনগর phayei je borok meeting khlai tongman jorao je sabobo o gotona o thangai borno attack khlai kya abo jungbo saimania karon miyawo joto angbo nijibo onek ungko khay ang miyawo nogos tong tei jeo jaga case khlainai borok bo tini doya babu bobo to robo dawi ekdom dior khiri bo thuisi tong o jarao pheba tini o jaga bo tei o jaga joto jeo nojana borok rok janjani samu joto thangjak bo baksa bolong thangjak baksa muya phaijak obo haikei tong mansi pheba tabuk obo haikei miyawo borok bai je o jaga attack khlaini borok abo kebo jeng saimania tipra motha abo kun dai krei karon a jaga o ani je darona agio je TPF bo tongu je chini noroji bo TPF bai tongpuru je a jaga chini yangni borok rok TPF khlaipuru je rang thumbui jatini bagai dofan bagai ni rohorui bo tabuk hঠাৎ sakai BJP thangai taisa BJP tagro program khlaike thengke a borok rok se ani sondi ho borok se abo attack khlaike na pheba obo haike jodi no jara निर्दोष borok no je borok tabuk borno khlaio hne case riui khlaimani kha abo belai chaya ani khajani takuk BJP songrona ang mono koyu je a case no borok dakti withdraw khlainani ingthun ingya hangkai singbai sing abo mukhang somlai kunu lab krei ang obono borno koyu barbar rang sabo a case no borok withdraw khlainani ingthun tei ang kubang kok salia musuk saino kagani sinimungke ani sinimungka ang Khwai district ni Secretary Chandranand Dev Burma